Ya, ya, ya. Ngayah. Apa nih, acara apa jani nih? Acara ulang tahun Ida Betara. Apa ulang tahun nih, masih bisa perut jelema ya. Pas kéto duni ya jam 7 baru telepon oleh naik tiga naik. Kayaknya nelpon. Jam 7 teleponnya. Bodak itu. Ajak Déwa Ayu Dwi. Waria-waria ningsih. Déwa Ayu Dwi. Tekan jam 7 ya telepon tadi jam 7 baru pang mengigel. Déwa Cahyaning Ayu, Déwa gitu, Déwa Dwi. Oh, Déwa Dwi. Déwa Dwi Cahyani. Eh! Nanti Déwa Dwi Cahyani ngaé-ngaé. Mau telepon jam 7. Aja jam 7 ya telepon jam 7 pang ngigel. Bodak gitu. Runtan payunnya dai, ya mengui yang mai Déwa Raya. Coba. Wah. Mengui coh. Kemu yang abang ngijo nang kau ke Belayu tu yang abang dai. Di Belayu. Di Belayu ditu yang nepuk ada kebakaran tu ni tu hari. Apa? Eh, ada kebakaran tu ni bukan? Nggih, ni bapak ni bala tu kebakaran tu ni tu hari. Artinya kebakaran tu kéngkén artinya. Kebakaran cang sing nawang sidang lewat cang empet. Mula ada gitu? Sidang lewat ngamuk cang itu tuang rai. Ngamuk. Ngamuk. Nyemak ember milu nyiang gitu. Eh, sing ngamuk ya sing bang lewat. Sing bang liwat. Dan itu padahal tadi poyang bapak yang kan polisi. Iya. Oh, polisi? Polisi bapak yang itu milu nyangko. Amuk ni ayo pang-pang lewat. Sing masih bang lewat. Bapakmu polisi? Gak tahu. Pantas dirimu menembak hatiku. Eh. Oh, udah gitu kéngkén. Udah kita ngamuk yang itu. Oh, ngamuk pada sudah. Allah, aten bapak yang bang yang depes 500. Bang depes 500? 500 tadi. Kayak bapak. Oh, celak masih ke kantong. Bodak gitu. Udah kan ngamuk, eh. Hah? Coba lewat. Pusing banget. Coba lewat dan yang bertiket masih tuh. Heeh. Yang lewat yang kemu. Nak sing ngidang api gedé. Lambat. Oh, lambat pasti neka dini. Akhirnya keputusan kéngkén. Ya, yang muter pasti ada yang kepikiran muter, yang ngegodang nanti. Pasti lambat. Pasti, pasti lambat. Akhirnya keputusan kéngkén. Apa men jalan satu-satunya, ada jalan satu-satunya, Rai. Apa satu-satunya? Yang ngelah berpikir. Kéngkén. Wes beman 500 tali. Ah, oh. Lén lewat pasti kemu ke ngigel sing ngidang. Sing ngidang. Lén memuter pasti ketelat. Bekelo saja lucu, oh. Bekelo saja nih lucu nih, kok dijo kan lucu nih. Oh, nak nyangkét jangan, Rai. Akhirnya kéngkén das keputusan nih. Oh, dia itu milu mau balik nak kebakaran. Oh, berarti ya mau ngigel jadi ini gitu. Cék gitu, Rai. Ayu kan dua megending dua, ngigel dua. Jadi megending nah, megending nah. Ah, megending ya? Iya, megending. Lagu apa? Lagu apa? Lagu Bali nah, lagu Bali. Lagu Bali. Iya. Ah, Rai MC nah. Misi MC. Misi MC. Ini yang ada judulnya. Ah, nak waduh MC dini dojin nak MC dia. Sing, Cék. Apa judul lagu? Judul lagu Bali. Apa judulnya? Bangkong sama Balé Banjar. Ya, parah. Pelih yang lain. Bangkong sama Balé Banjar. Pada apa berarti? Bangkung sama kaung gitu nah. Eh. Bangkung. Mana apa berarti lain? Na, na, na. Tuh, tuh. Ingat lagu tuh? Eh, ija mere tukang keyboard deh. Mara. Ini gini tuh. Ané kéngkén. Mara. Eh. Kéngkén tuh gini. Eh, itu orang tukang keyboard ngecek malu. Kunci, kunci B, kunci B. B apa? Bungut, bungut. Eh, alasan yang penting kunci C, Bang. Cangkem. Saja sing timpal cek pidan mau ke mikroin nah sekolah gitu. Kadén suba, Rai. Sing ada gitu. Sing gitu, ya, kalau perlu ibi nih. Mikro timpal ada lihat. Tuh, mau maksudnya. Pawitra tuh sama Sawitra tuh nih. Nuang gitu viral yang dia wujud yang Yang kalau mengending. Mara. Nih tuh. Adi mara. Nah, ibi. Yé. Sing kéto, Rai. Kéngkén gending. Kéngkén bener, gending. Ayo bisa. Iya, sebuah lagu dengan judul Bangkung Ngamah Balé Banjar. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli, jodoh gendangan tiang kapining déwék beli. Suba jelék bayu. Eh, semprul. Wah, anggoné cucu misi mabeli-beli. Saya mesaut kaé. Nya, yang mesaut beli. Eh, adi meka, adi. Kenapa kamu? Pelih magending. Kongkak dija né gitu nah. Kongkak dija né. Ini sejadi. Kongkak ngudiang né. Gak naga. Ada selingkuh. Nah. Enak sekali. Mai, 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 mai. Wah, ini pakai. Mai, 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 mai. Hei, selamat kan ibu, mai. Coba jatuh. Demen selingkuh. Dengan selingkuh nah, kata enak sekali. Yang pada ada susu dengan selingkuh. Eh, kata awake berdua. Sing, sing, sing. Selingkuh itu jangan salah. Jangan salah. Selingan indah keluarga utuh. Ah, indah, kalau pola pikir kita ke positif. Ah, ke positif. Yang ke negatif apa yang buruk maknanya gitu. Makanya yuk kita bawa ke hal-hal negatif ke positif apa. Berarti tadi selingkuh ya? Pokoknya indah hatinya, berarti tadi yang selingkuh jagoan. Tadi selingkuh ya kok, Kak. Tadi. Kamu jani kan ngigel bempon nih. Itu nak kita, Rai. Eh, dok, dok, magending. Magending suba. Cocok sih magending gitu. Saya cocok yang magending. Busan nak request kan seko Drono, eh. Ah, request. Oh, Drono, seko ketua STT yang baru ngibing. Ketua LPD ngibing. Ketua lansia ngibing. Eh, Doren tuh lansia, eh. Tadi gitu. Lu Bang Idang mau jujuk. Sih. Lansia ini kenceng-kenceng ini. Kenceng-kenceng tenai. Oh. Ya. Ya, kok. Siap. Siap. Ya, ketua sekolah STT sih lah yang baru. Di Duri, ketua LPD yang pura di dia kira. Pak, ini nak lo di bapaknya. Jumah, alih mulih mana? Eh, tadi alih mulih ni. Ketua LPD, pada kita ketua lansia. Ketua lansia. Nah, tuh boleh ngiming. Hah? Tidak, apa lagi buat lagi? Bandung ngibing. Dwi Waryaningsih. Ajeng tiang, I Déwa Madé Wiratma. Mesti memperkenalkan diri, wajah aja penyu. Penyu nah orang. Nasi. Benar ya, jalan minggu ada lain deh. Déwa, Déwa. Segar, segar. Oh, panas, nah. Ngoyong malu ngobat, ngobat. Déwa, Déwa. Apa mamané jumah? Eh, ciléng, nah. Aduh, gedé, ini balané. Napi kajeng, Déwa, gitu, nah. Iraga pang nawang besor singgih, oh, gitu, pang nawang iraga tata titi sikut tepat, dija iraga mamunyi, dija iraga matur. Tuh nak déwa, tuh betara, tuh. Nak déwa, tuh. Jani déwa. Tuh, nak déwa, tuh. Déwa. Jeneng déwa, gitu. Tapi sih gitu. Prarain déwa, gitu. Ah, prarain déwa. Tumbén, tepuk nak makelo saja, pidan nak selem. Jadi kéngkén ada boleh. Belum. Eh. Aduh, kalau jani. Gini, gini, gini. Apa? Oh, jani nak kal ada ramé-ramé ditu di di Désa Jati. Nah, iraga ada jani di ngoyong di Désa Pisah. Adi pisah. Loh, dengan pisah. Eh. Jani ke kundangan ke Jati. Oh, kundangan ke Jati jadi rai. Jalan langsung. Berjalan langsung. Yén ning kéto jalan rai, jua madabdab. Nah, bangkit tuh. Iraga dadi generasi kéngkén patut dadi generasi muda. Kéngkén bener nih, Rai. Karena generasi muda itu dah tulang punggung bangsa. Tulang punggung bangsa. Semangat. Semangat. Maju. Maju. Nah, jadi untuk menyemangati pemuda di Jati, kita kéngkén, Rai. Kan jani raga ramé-ramé kemo. Ada timpal-timpal ini kan. Nah, jalan. Ngiring, ngiring, Rai.